Begréissen iech dann zeréck zum Part 6. Jo, haut geet et dann nach virun mat deene leschte Levels vu Splatoon 1 am Splatoon 1 Remastered. Lo gi mer nach d'Zaungasspill an der Dréifabrik maachen. An ech gouf nach e puer Saache gefrot och elo, nämlech grad nom leschte Part hunn d'Leit mech gefrot, ob Splatoon 2 an d'Häll, ob dat eng gutt Mëschung wäert ginn. An och bei enger méiglecher ESL-Participatioun. Ganz éierlech, et ass schwéier ze soen. Et muss een ebe kucken, wéi entwéckelt sech déi ganz Attitude. De Switch-Kader par rapport zum Wii U-Kader ass och ee ganz kompletten neien. Vläit hu mer do déi richteg Leit gewonn oder mir wäerten se nach gewannen, déi dat Ganzt géifen interesséieren, fir matzemaachen. Et hänkt och vill dovunner of, wéi mer dat mat VGLU elo nächste Gaming Café wäerte pushen. D'Leit et och interesséiert fir matzespillen, ob se domadder Loscht kréien, dat ass wierklech schwéier ze soen. A wann ech elo kucken de rezente Kader vun TL, ob mer do weider Sympathisanten hunn, esou Leit wéi Sam oder Chris, also Reaper oder Sam mat den Nicknames, hu schonn am Fong annoncéiert, dat et fir si geschwënn gedo ass, dat si kompetitiv net méi wäerte spillen, mee warscheinlech awer just for fun a wäerten dat Ganzt matmaachen. Hei gesitt der dann och, wéi dat Ganzt geet. Fir ze yoloen. Voilà, do kucken ech just, do misst jo awer nach iergendwéi kommen. Nee, do kënnt keen. Hu mer e bësse vergeigt gehat. Mee bon, dat ass ëmmer esou eng Passage hei, do, do geet der de Schweess vun de Pären erof. Also wierklech, ob mer Splatoon 2 vill ze mellen hunn, wann ech éierlech sinn, sinn ech vläicht e bësse méi pessimistesch, mee et wäert net vill besser goe wéi mat Splatoon 1 vun de, vun den Resultat hier, et wäert esouguer wahrscheinlech e bësse méi schlecht goen, well mer vill, vill nei Leit wäerten hunn, déi weltwäit, europawäit wäerte spillen. Mä wa mer wéinstens awer ëmmer dobäi sinn, och als eenzeg lëtzebuergesch Vertrieder, ass och esou en Thema, kéint ech emol uschwätzen, wisou, wéi zum Däiwel mir hei am Land ëmmer just eng Ekipp, déi dat Ganzt dann iwwerhëlt, ne? Ass och esou en Thema. Et géif vill, vill besser goen, wa mer am Land sou zwou Parteien hätten, oder dräi, véier, dat déi och mol am Land selwer sech kéinte pushen, wéi d'Smasher Community huet genau den nämmlechte Problem, well et och just ee Bundle vu Leit gëtt, oder d'Fighting Community, déi da wëllt wierklech Krämpes huet fir sech ze entwéckelen, well een do keng am Land national keng Konkurrenz huet. Ob et hei am Land iwwerhaapt Turnéiere gëtt a Splatoon? Warscheinlech net, well et just ouni Tell wäert sinn. Et ass jo Amerika, do gi keng Turnéiere gemaach. Uiuiui, dat hei ass elo richteg gutt Stëmmung. Mee jo, da wësst der dat. Also dat ass eben eng Fro, déi ech gestallt gi sinn. Beäntweren ech hei mat Jein. Vläit kréie mer nach wierklech do e Wonner, dat d'Leit Splatoon 2 esou faszinéiert. Mee ech perséinlech soen et och riit aus, vu menger Säit aus wäert et éischter esou eng Roll gi vun ech spillen emol selwer de Story-Modus gär a Rou duerch. Vläit maan ech jo och, also ech maan jo souwisou Let's Play doduerch, mee et gëtt vläit och Richtung Speedrun, muss ee kucken wéi sech dat Ganzt entwéckelt. Mee ob ech um kompetitiven Niveau och vill mat wäert spillen, jein, éischter als Matorganisator gesinn ech mech éischter och bei Tell wéi mat Spiller. Mat Mario Kart ass vläit nach eppes aneschters, well d'Spiller vu mir elo während 10 Joer scho läit. Duerfir hunn ech Bock do drop matzespillen an eben eng gewëssen Erfahrung, eng gewësse Routine hunn mat Splatoon. Ech sinn och ni dee Sniper-Spiller gewiescht, also Shooter-Spiller nennen ech mol einfach. Do muss ee kucken, ob den Daniel och éischtens am Tel bleift, well deen huet och heiansdo de Besoin fir awer mat däitsche Leit eng Ekipp ze grënnen, wëll e seet, eisen Niveau ass awer e bëssen, léisst ze wënschen iwwereg. Ech mengen, mir gesinn et jo och beim Destiny-Cast sengem Turnéier de Moment, ass e bëssen mager, wat mer do vu Leeschtunge bréngen, well mer och éischtens net méi agespillt sinn, e bësse Paus haten a sou vir an esou fort. Muss ee kucken. Mir probéieren et awer, dat kann ech iech verspriechen. Oh, holy moly. Mir wäerten et probéieren, méi wéi dat geet ass schwiereg ze soen. Mir kommen elo eis lues zum Schluss vum Level. Also dir mierkt, dat do war e klengen, klenge Bildfeeler, oder dat ass nach en eenzegen am ganze Projet, mengen ech. Dat war wierklech och hei e schwéiere Level. Mir sinn zum Schluss vum Spill ukomm, fir hei net ze stierwen. Ech sinn dat do e bësse méi roueg ugaange mat de Levels, fir awer iech eng gutt Qualitéit ze weisen. Gestuerf sinn ech op de Level hei nach net, mengen ech, wann ech et richteg matkrut hunn. Just heiansdo sou kuerz virum Ofkrazen a kuerz virum Failen ëmmer fir doriwwer ze kommen. Dat sinn och Passagen, dofir maachen ech och kee Speedrun sou riit duerch mat any percent, well et ass schonn hei eng Merde fir do eropzekommen. Oh Mann, ech hunn et awer iergendwéi gepackt an ech war glécklech driwwer. Gleeft mer et. Jo, Splatoon 2, et kann ee gespaant sinn, wéi dat Ganzt entwéckelt. Mir kucken eis elo d'Schrëftroll nach un. An dann gi mer nach 3 Levele maachen haut. An da wäre mer schonn duerch mat de ganze Levels. Da kënnt nach de Final Boss am nächste Part, am Part 7. Hei ass elo nach d'Schrëftroll. Déi setzt sech domadder duerch, Wat ass de Sënn vum Liewen? Also dat musst der mer an d'Kommentarer schreiwen. An do froen ech och iech mol perséinlech, ech hu lo all Part quasi 8 Views gehat, wisou kuckt dir an ärem Liewe mir och nach ëmmer no? Schreift mer d'Wandschi an d'Kommentarer, ween zum Däiwel sinn déi 8 Views? Ee weess ech, dat wësse mer alleguer ween et ass. Mee déi aner gi ech mol gär wëssen, sou hallo, nervt mech um Gaming, kuckt mech déi ganz Zäit blöd un oder sou, iergendwéi sou, gitt, gitt, gitt mer Zeechen, keng Ahnung, maacht eppes, wat ass de Sënn vum Liewen, mäi Gott, wat ass de Sënn hei fir Splatoon nozekucken. Sou, mir sinn Level 25 ukomm, Oktoflute op der Juegd, hei sinn eng Kéier déi Wäschmaschinnen, déi mer elo, déi Duschen nennen ech se, ne, Wierzbech-Duschen, hëhëhë. Mol elo nach kucken ze maachen. An dann schwätzen ech haut nach dat lescht Thema un, wat ech och wierklech elo hunn iwwert Splatoon 1, nämlech eppes ganz, ganz Wichteges, wou ech och eng Kéier hei op mengem Youtube-Channel e extra Part dofir erausbruecht hat, déi ganz Splatfester. Voilà, da si mer och nach eng Kéier gestuerf. Also Splatfester, deen do war mer e bëssen, dat war een Japaner erëm, deen am Keller agespeet ginn ass an deen am Spill hei ëmmer op mech lauert. Also d'Splatfester, esou ganz wichtege Punkt vu Splatoon sinn déi och. Nämlech zwou Parteien, zwou Méiglechkeeten hunn auszewielen. Dat ass dann déi eng, d'Aioli oder d'Limoni, déi vertrieden dann déi eng Partei an ëmgedréint dann eben och déi aner, déi eng Partei. An du kanns eben däi Choix maachen. Et ass wéi e Vott, deen s de muss do fabrizéieren an hues de Zäit an engem gewësser Zäitspanne, ech mengen et war ëmmer samsdes owes, heiansdo gouf et och freides verréckelt, respektiv do ass eng Diskussioun, si hu regional an international Splatfester gemaach, dat kënnt der alt an engem Video am Detail nokucken. Ech mengen et ass Part 5 oder 6, wou ech alles, wierklech all Splatfest vu Splatoon 1 ugeschwat hunn. Voilà, hei ass och nach eng Passage fir déi do Schriftroll ze fannen, do bäiss du dir d'Zänn aus wann s du déi éischt Kéier spills, do ass se, voilà. Nach eng Kéier kuerz ofwaarde mat der Dusch bis se laanscht ass, ne. Mee jo, da kucke mer dat duerch. Also déi ganz Splatfester, dat sinn och e ganzen Hype. Och vläicht fir méi fir d'Casuals méi frëndlech an ech perséinlech hu se och ëmmer flott fonnt gehat, mee no enger gewëssen Zäit, et ass awer ëmmer dat nämmlecht. Do musse se och wierklech op Splatoon 2 oppassen, wéi se et handelen, well iergendwann eng Kéier vergeet engem do d'Loscht. Da haten se och méi spéit Rankings eréischt erabruecht, dat international oder europawäit dann déi Bescht vun de Beschten eng Kéier ugewise gouf. Muss ee wierklech kucken, wéi dat Ganzt sech entwéckelt. Ech si bëssen do och méi pessimistesch, wann ech elo déi ganz Direct vum sechste Juli am Nachhinein gekuckt hunn. Elo gëtt hei interessant, ech sinn eng Kéier kuerz roueg, well ech dat och selwer muss verfaassen, wat ech do gezwafft hunn. Do mierkt der, de Level, mir sinn zum Schluss vun engem Spill ukomm, ne? Do ginn engem d'Schweessperlen aus. Sou einfach ass dat Spill net, wann et och ëmmer als Kannerspill definéiert gëtt, wëll do Faarf ass, well dee kann do kleckeren, dat nennen mer mol einfach sou. Also dir musst iech einfach bewosst sinn, dat Spill ass vläit kannerfrëndlech, och ëm Nintendo dat ganzt Gedeessems, mee et huet awer och a sech, a kompetitiv ass eben de Potenzial do. Do gesitt der et elo hei, esou kuckuck, hei ass nix. Dir mierkt also och hei e klengen Trick, deen ech uwende fir Zäit ze spueren, dat muss de maachen. Dat gesäis de och beim Speedrun of, dat hunn ech och eng Kéier an engem ganzen Thema ugeschwat gehat. Mee esou ass dat eben, déi ganz Splatfester, wou d'Géinenee kämpfe fir deng Partei, muss de dech dann do opfere wuertwiertlech. Du muss einfach gewannen, du gëff einfach alles, du kanns dech do nach eroplämmen mat dengem Splat-T-Shirt a sou virun a sou fort. Et ass e ganze Part, ech ginn elo net méi an d'Detailer era, mee ech wollt iech eben just eng Kéier soen, dat gëtt et och. Nieft dem Kompetitive gëtt awer och nach eng. Eng frëndlech Basis fir normal Leit, fir mënschlech Leit, nennen ech mol einfach. Oh Gott, dat do war knapp. Do mierkt ee wierklech, sou, deen ass fort. Dat war gutt, well dat war och wichteg. Voilà, domat hu mer och d'Level 25, pardon, wou si mer elo do? 25, war dach, ech war richteg. Level 25 mat Nockelflütt op der Juegd dann och quasi gepackt. Mir gi lo hei nach eng Kéier e puer där Pärele sichen, well déi ginn zum Schluss och nach eng Kéier, mir ginn déi nach oplevelen, fir dat mer startklar sinn fir de leschte Fight vun de Fights a Splatoon 1 vum Story-Modus. Voilà, mir kucken eis elo d'Schriftroll un. Da geet nach e bësse virun, eben esou eng ganz Diskussioun, ob Splatoon 1, 1.0, 1. Also ass Splatoon 2, ass Splatoon 1.5, wat op eis duerkënnt. Et ass e bëssen Pessimismus vläit bei mir derbäi elo déi nächst Minutten, mee hei ass emol eng Schrëftroll, nämlech de Klimawandel an d'Usteige vum Meeresspigel gëtt och nach eng Kéier ugeschwat, ebe rezent Themen, dat hunn ech och schonn eng Kéier ugeschwat gehat am ganze Projet hei, ëmmer erëm aktuell, up to date, Nintendo kann een jo mol net gleewen. Voilà, Octoling Hinterhalt op der Bohrinsel Nautilus, da gi mer elo nach eng Kéier kucken, wéi dat Ganzt do ausgesäit mat den Octolinks. Wéi gesot, d'Referenz op den éischte Video hunn ech do gemaach vun den Splatfester. Do kënnt der iech, ech wäert en och hei verlinken an der Videobeschreiwung, an da kucke mer dat Ganzt eng Kéier duerch. Also hei elo eng Kéier erëm en Online, eng Online Map déi der gesitt. Ob déi awer nach eng Kéier duerchkënnt, ech weess et net. Muss ee wierklech ofwaarden wat do kënnt, wëll et mat, ech ka bëssen och vun der Direct vum 6 Juli schwätzen, sou wierklech do och gewis dat d'Maps net vill Auswahl am Ufank ass an dat eréit am Nachhinein nokomm. Dat heescht, et ass erëm en Iwwerraschungsbundle, genau ewéi a Splatoon 1. wou se da gewësse Saachen presentéieren. An op Splatfest och do en Update kréien, si gespaant. Ganz wichteg nach apropos Splatfester, nämlech de 15 Juli waart eng gratis Versioun op der Nintendo Switch ginn fir Splatoon 2, dat éischt Splatfest ouni Spill ze spillen. Dat kritt Nintendo och hin, dass Splatfester muss spillen ouni d'Spill ze hunn. Gratis natierlech fir de Leit et schmackhaft ze man. De Meeden also och Nintendo geet net nëmmen den E-Sport Domaine, mee waren och casual frëndlech erëm dat dat bësse gepusht gëtt. Voilà, hei ass da bëssen déi logesch Schriftroll, dat dat déi aner Säit vun engem Spawn ass, wou mir gestart sinn, wou mer elo hei sinn, dat si zwee Spawne vun der Map. Dat ass och ëmmer interessant ze gesinn, de Story-Modus géint d'Realitéit an deem Moment. Vun den Online Maps. Jo, dann hu mer déi Leveler och sou gutt wéi gepackt. Also et ass wierklech och méi e kuerzen Part haut, dofir sinn d'Thema elo e bësse méi kleng och gewiescht. Den Splatoon 1.0, 1,5 halen ech fir den nächste Part mengen ech och. Voilà, hei ass eis dann d'Weste futti gaang. Kann ëmmer virkommen, mir ginn hei direkt sichen. Dir mierkt also déi déi Géigneren do hunn et a sech an ech freeë mech drop op de Story-Modus. Dee wäert och warscheinlech elo Enn Juli awer direkt starten, ech kucken et. Dir musst mer an d'Kommentarer schreiwen, wëllt der gär Blind Let's Play vu Splatoon 2 oder sou oder allez hop, maach et seriö wéi de Remastered oder maach erëm de béides, dat musst der mer nach schreiwen. Elo ass de Moment wou der nach kënnt soen wat der wëllt am léifste kucken. Ech hu jo schliisslech hei awer eng 18 Leit déi dat Ganzt mat verfollegen, dowéinst ass mer är Meenung wichteg an ech ka mech do e bëssen upassen an vue dat den Online e bësse besser ass, kommen d'Videoen och. Méi séier op Iech duer. Voilà, dat war Level 26 dann. Mer kucken nach déi Schrëftroll an da geet an de leschte Level vun haut. D'Themen hat mer soss all duerch. Splatfest enke kuerz ugeschwat. Ech ginn elo net wierklech e ganze Part dofir bréngen, well dat och sou en Thema ass, bëssen ofgeholl huet. Hei ass nach e wichtegt Thema, nämlech virun 12.000 Joer gouf schonn eng Nintendo Wii U, wéi der um Bild gesitt. A wéi mer alleguer wëssen, och méi léiwe Let's Play, Nintendo ass engem gewëssen Domaine do och ëmmer hänke bliwwen a virun 12.000 Joer, ne, do ass Produktioun, dofir ass déi Konsol vläit och näischt ginn, ech weess et net, muss ee kucken. Voilà, mir ginn elo deemnächst och hei notzen ech wierklech elo zum Schluss déi dat ronderëmgehopps fir méi séier ze maachen, Dir wësst jo wéi dat soss ausgesäit. Onerwënscht Flugobjekt um Skaterpark, dat ass Level fir haut, leschte Level fir haut. An eben, ech hunn iech och gesot, mam gratis, déi gratis Versioun wäert ech vläicht och nächst Part 7 eng Kéier e bëssen uschwätzen, wéi de Feeling ass. An da kann ech och dann e bëssen och déi Versioun 1.5 bei Splatoon 1.0 uschwätze mat iech. Voilà, mir gesinn hei och rëm eng Online-Map. Wéi gesot, dat do ass ëmmer repetitiv gewiescht vun all Story-Mode. Ech hoffen, dass se dat am Splatoon 2 och änneren, well dat awer e bësse rëm esou eh Moment ass. A warscheinlech wäert erëm an den Updates hier net vill Story bäikommen, soss am Saachen ëmmer just fräizeschalten. E bëssen eng Enttäuschung, do géif ech nach ëmmer soen, et wär wichteg, dat se dat maachen. Nächste Part ass da wierklech sou wou ech kuerz d'Story erwähnen, wéi dat ausgesäit an och e bëssen op Splatoon 2 dann ganz wäert eriwwer goen, fir iech do d'Saache schonn ze presentéieren, wat ee weess, wat een net weess. Net Spoilers sinn et net, wëll déi Direct eng offiziell eraus ass an ech mengen wann der vum Spill Interesse hutt, dann hutt der d'Direct och schonn duerchgekuckt fir iech iwwer d'Spill informéieren an och wëll déi gratis gratis Splatfest elo erauskënnt. Natierlech ass elo dëse Part kënnt nach virum Splatfest eraus. An dann dauert et vläit e bësse bis d'Splatfest dann erauskënnt. Ob ech elo op mengem Youtube Channel de Weekend kann presentéieren, muss ech kucken. Wahrscheinlech éischter net, well dir wësst wat de Splatfest ass. Ech hat schon deemools eng Kéier gemaach op Splatoon 1, dann vill Referenz, vill Changementer wäert et net hunn. Et ass a bleift dat nämmlecht. An domat hu mer och den High Level gepackt. Mir hunn et da wierklech hikrut, esou gutt, also quasi bal gepackt. Lo ass dat do ass Peanuts, dat wësst der jo. Do ass scho Freedefeier dat lass geet ne, Splatoon 2 is coming soon, mir si lo wierklech an engem Punkt, dauert elo net méi vill Deeg, ënnerhalb vun enger Woch kënnt dat Ganzt schonn hei eraus an dann geet et lass, da leeft d'Dëppen bäi TL erëm a Splatoon, hoffen ech mol, Daniel hofft et och géif ech soen. Do ass wierklech eng Passage, et ass awer e bëssen heavy dat Ganzt fir deem do nozekommen. Mir hu Krämpes, dat gesitt der. Voilà, mir hunn. hunn et awer gepackt. Wéi gesot, dat war dës Kéier, ech hoffen et war e bësse méi smooth, well mer just kleng Themen haten. 5 Minutten hu mer am Part hei gefeelt fir méi grouss ze hunn. Schwätze mer nächste Part da e bëssen och en Iwwergang op Splatoon 2. Mir kucken eis Schrëftrollen, d'Schrëftrollen eng Kéier un. Hei féile mer och nach eng Kéier zum Schluss bësse mit den Inklingen no esou vill Spillstonnen hei. Jo, dat war de Skaterpark, wéi gesot. An da kucke mer eis nach déi Schrëftroll hei un. An dann géif ech soen, mir gesinn eis dann nächst Kéier bei der Finale vu Splatoon 1 Remastered. Hei ass eben nach dat eng Kaz op de Mound geschoss gëtt. An ech mengen, et ass dann elo de Moment, wou ech iech da schonn de Wee weise Richtung déi grouss Finale. An nächst Kéier, dat hei hunn ech elo vergiess unzeschwätzen nach, dat gëtt bei Part 7 dann ugeschriwwen. Mee jo, esou ass dat. Mir hunn also gepackt déi all déi Levels bis op de Boss-Déngens hei ze maachen a 6 Parts. Dat ass wierklech vum Tempo hier ass zimmlech krass. Mir levelen eis elo nei richteg op. Dat do ass wichteg, dat mer dat do packen, fir eben herno géint de Boss dat Ganzt bësse méi einfach ze handelen. Et ginn och Freaks, ech hat schonn eng Kéier erwähnt, déi maachen dat och ouni oplevelen, mee dat ass mir awer och bëssen too much. Dofir feele mer d'Schlittsäll wahrscheinlech. Voilà, hei ass eben elo deen dee Kesselportal opgaangen, deen sou an ech géif soen, déi nächst Kéier geet dann hei lass. Merci fir d'Kucken, bis dann, déi grouss Finale kënnt geschwënn. Ciao ciao.